Sive sive ngemasiko nemihambo yaso. Maswati lamahle litiko lekwatisa kuchumana nebuchwephesha ngeliphimbo lelibhange lemlandvo i-Eswatini National Archives and Record Service libambisene nemsakato wesive seMaswati likuletsela luhlelo letiphuma ebhange lemlandvo. Inhloso yalolu hlelo kusabalalisa kwatisa nekugcina umlandvo wesive seMaswati. Kwaphindze kwaba intokoto ke ngwane nalamuhla ukuthi siphindze futhi silithole lithuba lekuhlala phansi sibe kanye kanye elihlelweni sithi letiphuma ebhange lemlandvo ingungu inyango Yingcolobane lelondvolote umlandvo wesive semaSwati itfolakala kaLobamba icondzene ngco nenkundla lenkulu yetembutsano wesive semaSwati iSomhlolo National Stadium. Lethumusa Mukelwe Simelane utsi buya nendlebe ngwane sibuyele emuva emlandvweni sitfole kutsi tsine singemaSwati sibobani sibuyaphi Sitichenya ngani futhi? Khumbula phela ngwane kokuthi sihleti phasi nje emlandvweni kulamalanga silandzela tona tindlu temalangeni. Engani emalangeni phela atsi citsi saka kulo lonke live laMswati lamanye angale kwelithaka. Sihleti phasi ke ngwane siyalandzela lomlandvo wawo ngenhloso yokuthi sifuna ukuthi uthole uhlanganisiwe undzawonye nawufika kithi lapha engungwini yemlandvo siyakhutsata njengwane kuwo emalangeni lekasabona wona kokuthi sekavele alungele kokuthi sesingeta sitowuqopha umlandvo wabo kuthi abasithinze njengobe kufika kwetfu kuphindze futhi kube kuhle lana ufika kubantu lasebavele nabo balungele ukuthi sowungeta kubo uyawukhumbula phela ngwane ukuthi besisolo sibuka intfontfoti ledume ngekuthi kusentondozi besihleti sisabuka indlu yemntwana enkosi Fata sitawela ke ngwane ngekuhamba kwesikhathi siwelele kuyo indlu yemntwana enkosi Ndzabambi njengoba phela ngeke size silubuke luhlangothi lube lunye kanti abantu benkosi bathe chithi saka namuhla ke ngwane kuyintfokoto kokuthi mine nawe nako senyuka intsaba malagwane siyafika etulu kambabane kunene sithatha umgwaco longathi usiyisa eningizimu sifika endzaweni ledume ngekuthi kusesiphocosini sihleti phansi ke namuhla nebantfu benkosi bakhona lena nabo bathi te angeke sisalele emuva yengungu yemlandvo njengoba nathi ukuthi kufa kubuthongo asimane nathi ukuthi kufika leso sikhathi sekuthi sesiyendlula sendlule emaphimbo ethu siwashiyile emlandvweni lapho khona netitukulwane netitukulwane letiyawuvela tiyawukhandza solo emavi alondvolotiwe lawo be awuchaza umlandvo wabo bantfu benkosi basesiphoqosini nginebantfu labadzala labathathu ke namuhla ngwane sinenkosatana Khontile Dlamini sinemntwana enkosi Mathendele Dlamini kanye nemntwana enkosi Khopho Dlamini siyabonga amalangeni lokuthi nitikhandle siyanivusela amalangeni siyanivusela emsakadweni Awu siyavuka mnguni. Siyavuka mnguni. Benjani? Asibukeni umlandvo walendzawo. Nithi nibuya esiphocosini. Lithini leli gama mbambambamba? Kusesiphocosini noma kusesiphocosini? Kusesiphocosini. Hawu nebakithi awukusho ukuthi impela ngawuthatha kahle ke mina umlando kulaba phambili eh akusiko esiphocosini kusesiphocosini mm. Kuyabutwa. Kungumbuto. Umbuto. Ngilandziseleni bantu benkosi ukuthi engabe natini nini, ngoba phela umlandvo usuka le kulabantu labadzala phambili. Bathi nini nabanitshela ngalendzawo? Nicale ilo lotawu ilanza lendzaba, mhlawumbe kungaba nje ukuthi ichaza kafishane ukuthi ungubani, udalwa ngubani, uzuyofika le muva nangabe uyakhona kufika khona, nekuthi ke lo lotangicalela abumane phela angivetele ukuthi sithombe mcondo ngikuphi lesiphocosini, ngoba mina ngishilo nje, kepha imnanzi indzaba nayikhulunywa abantu bakhona. Angivuse emaSwatini lalele luhlelo. Mina emalangeni lamahle ngingumathendele wakaDlamini. Ngitalwa ngumntwana Nkosi Mafobela, lotalwa umntwana Nkosi Jabhane. Umntwana Nkosi Jabhane ke utalwa inkosi Mbandzeni. Inkosi Mbandzeni letalwa ngumswati wesibili. Umswati wesibili lotalwa ngusomhlolo. Lokusho ukuthi nasikhuluma nje ikakhulukati ngayo lendzawo yasesiphocosini icamela kakhulu enkosini Mbandzeni. Kunjalo Mnguni, isho ukuthi vele isuka enkosini Mbandzeni. Kuphuma emakhosikati lamane enkosi Mbandzeni, ngulasikhonze uhamba nenhlanti yakhe, kuba nalamalasa nalankhambule, mane lamakhosikati enkosi Mbandzeni. Nkosi. Akhishwa indlovukazi Mgwame. Labo Thibela. Labo Thibela. Hambani niyothanyela umlotha wanqabeni. Nqabeni ke ngumntwana enkosi utalwa ngusomhlolo. Kusho ukuthi hambani labeka khona khona lo Nqabeni. Nake fika ke lamakhosikati lamane akhanza ke kunemakhanza ambili ke la khandwa khona, ngoba kwakulihambate le lendzawo. Indzawo nakuthiwa ilihambate mfana ngosi suke ikanjani, ngoba phela kunelusha lulalele la. Lelihambate kusho ukuthi indzawo le lesolo ibukwe makhosi. Iphethwe makhosi. Kuba neliduna kuleyo ndzawo. Kuneliduna kude esikhulu. Kude esikhulu. Nembala chubeka mfana. Bese hambile lomntwana Nkosi Nqabeni, nasiva bathi washelela. Kadzeni ke di lokushelela asikwatanga ukuthi kwakungilokunjani. Koja ke nakahamba wabathi wakhuphuka wawushona letulu ngakubo Baptini. Na naseba nakafika ke lamakhosikati akhanza lawo lomziki wakaDlamini. Kunamaphila kunene, kunamhawu mavimbela. Kusho ukuthi bona kwakumaduna, kusho ukuthi labesele nakuhamba lo mntwana enkosi. Uphindze ke Nkosi ungihladiyele nali ligama lolisebenzisako lelimnanzi, ngoba kunebafunzi labanye bayafundza nabalalela. Yini lidvuna? Nakuthiwa nje umuntu ulidvuna endzaweni Nkosi. Kusho ukuthi ngilobukelela amakhosi lendzawo. Kusho ukuthi ke nafika lamakhosikati lendzawo bekuthiwa imfumane. Nabafika ke fika lenkosikati inikwe tinkomo letilishumi. Nkosikati lehamba nalamba labanye. Lenkosikati lengiyona bahamba nayo lendzala. Lengiyona indzala. Inenhlanti yayo nalalamanye lamabili. Nabafika lele tinkomo ngathi betilishumi, kodwa lo nasekubukeka ngathi setiyashoda, setisiphohlongo. Angikuhlabele ulimi kancane Nkosi, kukhona lengifuna ukukufundza la. Lenkosikati iphuma ihamba nenhlanti. Ihamba nenhlanti. Sekunalamanye amakhosikati la sahamba nayo. Sesithini ke lesigaba nawe ngekwati kweni, ngoba phela nini ngemalangeni niyatata itigaba. Kusho ukuthi ngibani lomdzala ngile nkosikati ilanywe ngulenhlanti yayo bese kutala labanye noma inhlanti lemuva. Inhlanti ingaphasi kwale nkosikati. Kwale nkosikati. Nayifika ke lapha ke ngathi bese beyithola intombatana. Lenhlanti yona inalo thole lijaha. Oh, ithola umfana. Kusho ukuthi ke ngiyena ke wabese sokuthatha lo sothatha lo lobukhosi lo bukhosi sebuthathwa ngilomfana lotalwa ngilenhlanti. Lotalwa ngilenhlanti. Siswati sithini lapho ngokusikhumbula kwakho? Kusho ukuthi lenhlanti nangabe lo mfana wayo sewuthethe uthethe esigabeni sale nkosikati. Sale nkosikati. Awu yelele mayinhle lento yalabantu. Kusho ukuthi ngilomntwana Nkosi Jabhane ke lo lotalwa ngilenhlanti. Lenhlanti. Lelive ke lemfumane ngalokuthi ke seyiyabuta lenkosikati ukuthi hawu lesiphoqo phela lesi. Tinkomo betilishumi setisiphohlongo kanjani? Phoqosini ke lesi sekuvela leli gama lethi siphoqosini. Embala. Laba balamhla bathi siphoqosini balijaka. Siphoqosini. Siphoqosini. Iyabuda lenkosikati. Nembala. Gcina ke leli verse kuthiwa engisesiphoqosini. Siphoqosini. Livela kanjalo kwemkhulu leli gama. Nembala. Cha siya kuye kuyevakala Nkosi siyabonga umlando lomuhle wekufika kwayo. Nabefika ke bafike bakhanjani kukhona endleni kwatiko kokuthi wona kakha lo wakha kuphi kuphi kuthiwa libito lakho nanginako ngoba phela kuba netindzawo noma imiti yayitolo bewukhandza ukuthi yethiwa nemabito ukuthi wo wakha lona wavusa linguthi kose sekuba nabo bani bani nabo bani bani. Nabefika lapha kwakuthiwa ngisendlolothini. Sebatshelwa ke laba kwaba namakhanza ambili lakhandwa kulendzawo. Baka bakambethe, bakahlophe, bakakunene, baka bamahlambi tibongo nje letatholakala kulendzawo. Buka ke mina ngicabanga bakambethe basuka bayefika kanzi badzala. Badzala bakhandwa kulendzawo bakhona. Batshelwa ke ukuthi namalangeni ke nine ndabacatheka. Nasivake kwase ke bukhosi buyakhipha ke ukuthi lendzawo seyiphakelwe lenkosikati la sikhonza. Ngalokuthi ke besa bekathola intombi yena kwase kuthatha lona lo lona lonelijala elihlanti. Lo mntwana nkosi Jabhane ke sekuba nguye ke umntwana nkosi lobuke lendzawo. Lendzawo. Leli bito lakhe lethiwa lona yena la Japan ukona inomlando ngoba nawu liva phela ngathi linawo ukukhulukhuluma. Umuntu nje ngeke kuze kumane kusukeleke nje into lokusuke ngeJapan. Uthini umlando lapho? Asitshelwa kumbe ngoba umuntu wethu wasemncane ngeke bese uthi kumbe bekalijabhane kuthi wasemncane. Shothi libito nje abantu labadzala labalibona ukuthi noma kwakune lokusonzana kugcwele lamajabhane ayidotkhathi. Kunetimbi labetihlongota kuhlasela kuthiwa kunemajabhane lafuna kuthatha li ningi incazelo. Ye asitshelwanga lokuthi ke la lasuka kona kuncenye ngontaba bekunesimo lesithini. Uncenye wethiwa ngaso leso simo lomntwana enkosi. Vele uyakhula ke umntwana enkosi lobukele lesiphoqosini. Ukhulela khona lapha esiphoqosini. Ukhulela khona but nale kangwane vela akaphethi. Nasi uyathatha ke makhosikazi ke vele ke hey aba mani. Nabawasho afika la emashumi lamane emakhosikazi. Agcwala naleli live lonke lamanye angasawadinana naye. Khona nje labala labalazulwini bakethu nabo khona labasejubukweni. Baningi bagcwele lonke leli. Balaba labamakhanza ambili vele ke balalela ngoba kuna bukhulumile ubukhosi vele bekulalelwa. Kulalelwa. Ngoba kuthiwa umlomo lo ungacala uma ngavele ke babuya lapha salomntwana enkosi vele ke bonke nalaba bakambethe ke. Amine awu ngikhopho ngidala ngumntwana enkosi Simon lokudalwa ngiJapan. Bonkosi so suke umntwana enkosi Japan naye lilawu lakhe kusuka lapho akhe lakhe khona kuse Embo. Uyaqhubeka ke naye ke Japan ke Embo uyahlala. Uyahlala so uyahamba ngokudala ke so dala umntwana enkosi lutho kulamasuku lutho naye ke uyaqhubeka naye solo akaphumi lapha lapho elawini la Japan eEmbo noqhubeka eEmbo. Uyaqhubeka ke naye ke solo iEmbo ke uhamba ke kuhamba kwetikhasi ngokufa kwethu. Naye ke umfana nkosi ke uyahlala ke eEmbo ke ngokukhula ngomntwana dalwa ngilamasuku eNdoli. Endoli kusekupheleni. Uyaqhubeka ke umntwana enkosi ukhulela khona lekupheleni. Umntwana nkosi lutho uyafunza isikolo sakhe ePrimary khona eNdoli. Uyaqhubeka ke uyakhula ke uyabona ukuthi ey umntwana sokhulile lo mfana soyamthatha ke bamthatha soyofunza embekelweni. Lapho afunza khona ke isikolo sakhe lesiphakeme. Sesikhona sikolwa lapho. Sesikhona. Sikumuphi umnyaka lapho Nkosi ngoba nasukhuluma ngetikolwa uthi ukhuluma ngeminyaka lapho khona bese livele takhiwe letikolo. Umntwana enkosi lutho 1905 ukuthi kubekisa nje kuthatha abe ngilosabukele live uthatha 1935 ngoba kadzeni akungafani nanyalo bongenwa nje noma somdzala ngwente wathi fundza la kubo 19 fundza sekakhulile vele. Uyafundza ke nanaye ke uyaqedza. Aseqedzeni kwakhe leso sikolo uyabuya. Mekubuyeni soyathathwa ke soyaphakanyiswa sonikwa bukhosi uswasengiyena ngosana. Uthatha lobukhosi kuba ngishifu esiphoqosini. Makaphethe ke lobukhosi bakhe ke uyaqhubeka ke naku umntwana inkosi kuyenaba ke uyabusa ke uyalalela tonke tintfo temaswati. Nathi ke sisebanqanyana ngokuhamba futhi kwemtikhatsi ke liyahamba tikhatsi hawu umntwana inkosi ke lana ke sophakeme sophethe sokuvela inkosi sobhuza lwesibili. Umntwana wenkosi lutho vele yena ube ngumntwana wenkosi lobuka lo mango bese inkosi bekungilo inkosi sobhuza. Sonkosi sobhuza. Umncane umncane yena kunenkosi. Mncane na kunenkosi. Mncane enkosini sobhuza. Mncane. Uyaqhubeka ke lapho kwena inkosi sobhuza ke seyahamba ke ngokukhula ayamthatha ke mangisi basoba lona usengumntwana. Wathatha umntwana inkosi lutho ubukela inkosi sobhuza isesengilandi yofunza isikolo ukanye nendlovukazi Mgwami nakutsibe. Uyaqhubeka ke naye ke uyakwenda konke isikolo uyafunza uyaqedza solo kunaye umntwana inkosi ubambele umntwana inkosi lutho ubambele live la kaNgwane lonkana. Kukhona lo ngakusho gogo ngosatana yakho. Hayi ngikhontile Dlamini. Nkosi. Ngitalwa nguye umntwana enkosi lutho. Lutho utalwa ngugogo bekethiwe kuthiwa nguDomboti Masuku. Utalwa ke khona le eNdoli ekupheleni lo gogo. Makatala ke lo ngoba nagogo wahlantwa ngulamasuku. Kusho ukuthi nje bebababili inhlanti yakhe lo gogo baba babili. Gogo ke watala lolotala umntwana enkosi lutho. Watala emantombazana abamabili kwase kugcina yena umntwana enkosi lutho. Makamtala ke lo mntwana enkosi lutho lo ngibabe wethu chief wavele wamikiswa kuhlala eNdoli ekhabonina la ahlala khona. Wahlala ke nje ngaloko asashida ubhuti uthi masiva uthi wafunza khona lapha eNdoli. Makaqedza la eNdoli wavele ke waya khona le elo solo akekho ekhaya. Le Ndoli nayo isesiphoqosini isekupheleni isekupheleni Sekhabonini ekhabonini ukusekhabonini la yeah embala. Waya uyakhona lena ke masiva waya ke khona le la acethe lakho olokufunza ke. Wahlala ke masiva ngathi wahamba ke akaqonzanga ekhaya. Mane angisathi wabaliphoyisa ngale eNtraswane. Mane sengikhohlwe igama lakhona. Ngoba makata ubekwa nje ulandwa sokungakhona ngale eNtraswane. Mata uthatha lesikhundla. Makathatha khona ke unemakhosikati ke umntwana enkosi angu7 emakhosikati akhe. Engabe umehluko ebonkosi ninawo yini emkhathisini wenkosikati nelinqusakati noma nito umehluko? Ngisho ngobe esikhatsini lesinyenti sesiyathanza nathi lokusebenzisa leli gama lelithi inkosikati. Kanti eSwatini sethu inkosikati isemalangenini. Kusho ukuthi nje nangabe wakadlamini uthethe umfati uba inkosikati. Kanti letinye tibongo letifaka ekhatsi bosimelane asibi nenkosikati thine siba nelincusakati. Okay. Chubeka Nkosi. Siyabonga. Awuvele sathi kona lo nje ukuthi njengaloko angishifu angumntwana enkosi kusho ukuthi bekanemakhosikazi. Sathi kona lokho nje thine ke. Njengalo sengishito ukuthi beka ngi7. Asikhombisa. Asikhombisa. Sebe uhleli ke kaNgwane beka ekaya ekhaya. Kodwa kakhulu kakhulu vele beka Besingamati vele ekhaya. Bekamnyenti lekangwane. Bekale Ah, wathi hlalela kaNgwane. Kakhulu. Waze wahamba emhlabeni. Ngabe bebenta ngani labayidolo? Sengiyadibutela nje ngobe namkhulu wami bekangumuntu labekathandza lokuba kangwane. Khanze ukuthi bahledi bogogo le uyawuqhamuka sekaqhamuka nje athi ingcwala iviki linye sowujikile futhi ubuyele kangwane. Uthi hayi neliviki simelana beka ngathi nje Inyanga. bekahlola, bekuba khona nje ukuhlola ukhanze ukuthi sewuhambile, ungadi nje mbamba vele kanjalo nje. Hawu nebaki. Kakhulu vele ube lala angisho njalo nje, ungathatha ukuthi kumbe lala abadzala kakhulu bahleli kakhulu likangwane, ngoba naye ube kumuntu vele wakangwane bekahlola nje. Basemzana ligama Mnguni lelethi bona bahlala kangwane bagane inkosi. Bagana inkosi bona. Bagane inkosi, lokugana ke bese siyakubuka kusho ukuthi ey vele ekhaya ngahlala kanjani waphela naso wenzile ugane inkosi. Wenzile lo muntu usemendveni. Semendveni lena. Kunjalo. Kanti ke futhi ke letikhulu betivele tisitana kakhulu tidudana nale nkhosi, bekungibona nje lebebasondzele kakhulu kakhulu bebaliso. Lamakhaya bekasala kulamakhosikazi. Lisale likhaya livutha futhi. Liphile. Liphile kulenye kwendiwe. Namuhla tingafohla ufike ukhanza Wakhanza- impela abantwana wakhanza sebafana lakhe. namakhelwane. Wakhanza lakhe. Kuna nangomlando nangulomunye lengifisa nangabe ninawo nimane ningithi nje ngawo. Kuvakala lamlandveni ukuthi ngathi ninemlando lomuhle lophathelene nendlovukati Sisile Khumalo lamgangeni kanye neliphovela laludvonga lebelisuka kalanga libalele emthimkhulu, bathi ngumdlalose lengathi ngathi wagcine nje yena afele esiphocosini. Inkosi Mbandzeni kutalwa Ludvonga. Ludvonga utalwa ngisisile. Usheshe Uyabekwa Ludvonga, usheshe uyahamba. Usheshe uyahamba. Nakahamba koludvonga sekuyafunwa kuyafunwa kuyafunwa, kuthiwa sitawukwenta njani, sekuthiwa Ubona. ichubeke indlovukati ime, utholakala umntwana Mswati wesibili lo tawungena kulecathulo, ngoba phela asibeki inkosi thina, sibeka unina, njengoba nesikhulu asibeki isikhulu, sibeka unina. Sebaya ke la kudla tinkomo tenkosi khona Mswati wesibili ligunundu, asithi kusegunundwini khona. Bathola umfana bathi akabuya tawulusa liva, tawuthi niyangethuka nithuka khala kithi inhlamba leyo, ngibhandzeni loyo la ngitawubusela khona, nafike ngithi kusesichibini ngoba nibekele ngami kuthi inkosi leyawulandzela iyawukhanza kuhleti mine la sisithi khona kusembekelweni nje khona ngilapho khona bekakhe lo muntu khona. Seyithi indlovukati Sisile yembandzeni, mina sengikufake esiswini mbamba, ungasondzeli kuleli phovela laludvonga. Uyasonta. Ngoba uyasuka uthi uyasondzela kwentekeni kudaleke umntwana wemfana ngabe uyalithini, ngoba bayakhuluma abantu. Bakhuluma vele. Nembala Mbandzeni abhonce emadlebe asondzele, kuvele emdzabuko abute Mbandzeni lo umdzabuko yini, bathi phela ngeke sibuswe ngumsinsi wekumbelwa kanti umsinsi wekumila sowuvelile. Uvelile. Awu kwaba kunyamalala kwamdzabuko ke, seyicala lapho ke letingcushungcushu ke nyale emkhatsini waMbandzeni banasisile Khumalo ayoze indlovukati iwele umfula ligobholo. Gogo. Awuzwa. Ngiko ke leba ngifuna kusho ke Mnguni ukuthi wathi lo mdzabuko ke wathi nasa asanawusile nabaleka bedala ubaleka nalo ma naleliphovela le lebel Dlalose lobuya le kalanga libalele. Kadzeni ke Mahlubini. bekwenteka tinto nabaleka bafika vele ngoba seva ukuthi nje naye wabe seyehlukana naye nasala la gobholo uyabaleka loma kwamdzabuko bamthola letintsabeni takhona le esiqoqosini. Ngive nje ukuthi lithuna lakhe bathi likamaphila kunene. Lona la lwakhandwa kule. Lingakule ngikutholile lingakuthola ngiva kunala le nkosikati liyabaleka yedala gobholo ungathi Mbandzeni ke kwakhokhwa emajaha emabutho. Kuthi ayilandzele wakhanza sithi lokubaleka kwalo lobaleka lodala gobho lamabutho make amlandzela tombamba khathi ude ematubane basibeka mkhulu ngalomlando wasidudla ayambamba ngawuba mkhulu akwati gijima. Awu vele ke athathe induku. Bathi wahamba nelibulo. Ne. Ngaso ke sikhathi ingwane asishaye silibeke lapha lihlelo lwethu namuhla. Ingani phela ngwane besihleti phasi ebhange lemlandvo wesive seMaswati iEswatini National Archives and Record Services. Sihleti silapha esiphocosini lapho khona besibuka khona umlandvo walendzawo. Sihleti nebantu abenkosi bakhona basilandzisela ukuthi batini bona ngalomlandvo walendzawo. Asethembe ke ngwane ukuthi nawe kunyenti lokufundzile. Lo nembuto ke esifundweni sethu sanamuhla akasitsinze etinombolweni tamahlale ekhukhwini letithi 7606 7049 nobe ku 79221 466. Lethumusa mukelwe simelane uthi mahle maswati. Kuze kuba.